Pa ddydd ydy hi blant? Dydd Mercher. What do we do ar ddydd Mercher? On Wednesdays, ar ddydd Mercher. Ymarfer corff. Iawn, ymarfer corff. Ymarfer corff. Pawb yn hapus? Hapus. Sefwch. Ewch i'r neuadd. Cerddwch. Dim rhedeg. Edrychwch arna i, grandewch arna i, pnawn ma, da ni'n mynd i symud. We're going to do different movements, and I want you to listen carefully to my instructions. Grandewch yn ofalus. Neidiwch. Gwych. Rhedwch. Gwych, sgipiwch. Arbennig, cerddwch. Arbennig, trowch. Stopiwch. Arbennig, eisteddwch.